lepas covernya. Nah, Toshiba seri yang ini tuh langsung kebuka. Jadi ganti hard disk sama ganti memori sama ganti baterai CMOS itu satu cover. Enaknya di situ. Oke, memorinya nah, karena kita hanya menambah, jadi memori lamanya nggak perlu dicabut, kita tambah karena dia ada dua slot. Terus kita masukin. Oke. Oke, dan kita tutup lagi. Satu lagi nih, oke. Ya. Oke. Pasang baterainya lagi. Kita kunci. Oke, dan nah itulah cara menambah atau upgrade RAM untuk laptop ini. Jadi laptop ini bawaannya itu memori cuma 1 GB. Bayangin memori 1 GB untuk zaman sekarang ya. Buka browser aja 5 tab, nunggunya mungkin udah bisa ngopi dulu. Jadi harus di-upgrade. Oke guys, itu aja hari ini. Sampai ketemu lagi.